Burada kısıtlı durumlar için Lagrange multipliers konusuna bakacağız. Daha önce statik optimizasyonu görmüştük. Statik optimizasyonda performans indeksi tanımlıyorduk bir tane. Performans indeksinde bu tabi dinamik optimizasyon da olur genel anlamda. Bir performans indeksi tanımladıktan sonra bu belirli parametrelere bağlıydı. Şimdi de bunun üzerine bu performans endeksinin üzerine bu zaten kontrolcünün genel amacını temsil ediyor. Bunun üzerine belirli kısıtlar, dinamik kısıtlar koyuluyor. Ve bu dinamik kısıtlar kapsamında bu mesela bir sabit olabilir. Bu dinamik kısıtların toplam bir fonksiyonu bir sabite karşılık gelebilir. Ve bu kısıtlar altında optimizasyona değineceğiz bu noktada. J'yi tanımladık. Mesela alfa parametrine bağlı olarak bir parametre setine bağlı olacak şekilde bu performans indeksini tanımladıktan sonra bir de kısıtları tanımlıyoruz. Bu da yine parametrelere bağlı olacak şekilde tanımlanıyor. Ve constraint olmadığı durumda zaten neydi bunun ekstremal noktaları? Yani ne yapıyorduk? Kısmi türevlerini alıyorduk değil mi? Her bir parametrenin onları sıfıra eşitliyorduk. Ve bu parametrelere göre kısmi türevleri bunun J'nin bu performans indeksinin değişiminin kısmi türevleri işte dj bölü d alfa 1, d alfa 1, dj bölü d alfa 2, d alfa 2 şeklinde gidiyor. Ve bunlar bağımsız olarak sıfıra eşitleniyordu. Şimdi bir de bunun üzerine C0'ın yani şu sağ tarafı da denklemin sağ tarafındaki kısıt denkleminin sağ tarafındaki kısmın yine şeylere göre alfa parametrelerine göre sistem parametrelerine göre kısmi türevlerinin sıfıra eşitlenmesi durumu söz konusu. O zaman yeni bir performans indeksi tanımlamamız gerekiyor. Mesela bu da yeni performans indeksi de şu şekilde olacak. Şöyle gösterelim. dj bölü d alfa artı lambda burada kısıtı temsil ediyor. Lambda çarpı dc bölü dc constraint denklemimiz dc bölü d alfa i şeklinde. Yine tek bir durumda ne olmuş oluyor? Bu şekilde performans indeksini expand ediyoruz, genişletiyoruz. Bunu tüm alfalar için yapacak olursak mesela performans indeksi artı bütün kısıtların lambda 1 çarpı c1, lambda 2 çarpı c2 şeklinde toplamları olarak tek bir kısıt denkleminde ifade edilecek. Ve alfaya göre her bir alfaya göre kısmi türevlerini sıfıra eşitlersek buradaki optimal alfaları bulmuş olacağız. Şimdi mesela bizim daha önceden tanımladığımız bir tane performans indeksi vardı. Diyelim burada actuating error'ı karesinin integralini alacak şekilde bir tane performans indeksi tanımlamıştık. Bunun üzerine bu optimal trajectory tracking için yani yörüngeyi optimal şekilde takip edecek, hatayı minimize edecek şekilde takip edecek bir performans indeksimiz. Bunun üzerine bunu yaparken enerji yani actuator'ın kontrol sinyalini minimize edecek şekilde de bir karesel kinetik enerji denklemi. Bu tabii ki de actuator'ın girişini temsil ediyor. Oradan lambda da bizim sabit parametremiz. Lambda çarpı buraya yani J performans indeksini entegre etmek için uyguluyoruz. J artı yine bu ayrı bir tane kısıt denklemi şeklinde bunu genişletmiş olduk. O zaman ne olacak? J'nin alfaya göre türevi 0 olacak. J'nin lambdaya göre türevi buradaki lambda parametresine göre türevi de C olacak. Çünkü o zaten belirli bir kısıtı temsil ediyordu. Bunu normalde türevini aldığında bunu şu ifadeyi elde edebilmek için yani C0'ı elde edebilmek için yazıyoruz. O şekilde yazıyoruz. Ve yine burada bir Hessian matrisi oluşuyor. Hessian matrisi de neydi? Neden tanımlıyorduk? Minimum durumda hani minimum durumunun ispatı olacak şekilde. Çünkü ikinci dereceden türevini alınca büküm noktaları ortaya çıkıyordu. Burada pozitif mi yani maksimumu, lokal minimumu onu tanımlamak için veya global maksimumu, global minimumu onu tanımlamak için bunu alıyorduk. Şimdi şimdi bu noktada o zaman şöyle bir durum oldu. dj bu zaten kısıtsız durum. Bu da kısıtların içerildiği durum. Yani bizim alfa parametresine göre olacak şekilde genelleştirdiğimiz denklem şu olmuş oluyor. Evet. Bunu sıfıra eşitlemiş oluruz. Şimdi şu durumda mesela bir örnek var. O örneği genişletelim. Kontrol sistemleri kapsamında bunu mesela bu Lagrange multipliers konusunu nasıl uyguluyoruz? Şimdi integral square error minimum
dedik. Bu bir performans indeksimiz artı integral square U. Yani U da dediğimiz şey actuator'ın girdisi. Bunu da belirli kısıt altında tutacağız. Yani C'den daima küçük olacak şekilde. Bizi ne yapıyor? Enerjiyi minimize etmiş oluyor. Şimdi buradaki performans indeksi C'ye eşit dedik değil mi? Yani C gibi bir sabite eşit. Lambda bu Lagrange multiplier sabiti. Augmented performans indeksimiz ne oluyor? J ise artı lambda ISO oluyor. O da integral square error parametrelere bağlıydı. Yani alfa parametrelerine bağlı. Bu da lambda parametresine bağlı. Yani yeni performans indeksimiz şöyle gösterelim. Ha, burada zaten var. C eşittir IS artı lambda ISU. Hatta şunu şuraya ayırabiliriz bir saniye. Artık burada ne dahil oldu? Lambda da dahil oldu. O zaman bunun kısmi türevlerini alırken dj bölü d alfa oluyor. Bir de dj bölü bunu lambdaya göre kısmi türevini alırsak ne olur? ISU kısmı kalır. O da zaten c sabitine eşitti. Constraint. Yani o da belirli bir kısıt şeklinde tanımlanmıştı. İşte c0 c sabitine eşitti. O zaman ne olmuş oluyor? Şurada en sonunda şu iki durum olmuş oluyor. Yani dj bölü d alfa onu yazalım. Bütün alfaları her bir parametre mesela n tane parametre olsun. Her bir parametre için bu dj bölü d alfayı sıfıra eşitliyoruz. Alfa 1, alfa 2, alfa 3. Bir de ekstra ne geliyor? Lambda. Lambda dj bölü d lambda da c olmuş oluyor. Amacımız bu oldu şimdi. Peki. Şimdi mesela burada bir örnek var. Hemen bu örneğe bakalım. Bu aynı örnek değil mi? Tamam. Şimdi şu örnekte yine bir kontrol sistemimiz var. Bu sefer alfa bir mesela kontrol sisteminde şu bizim normal diyelim plantimiz. Yani şu kısım 10 bölü s kare plantimiz olsun. Bu da bir kontrolcümüz olsun. Burada bunun parametreleri var. Alfa 1 ve alfa 2 parametreleri var. Şimdi alfa 1 ve alfa 2 parametrelerini optimize edeceğiz. Hatayı minimize edecek şekilde optimize. Hatanın karesini minimize edecek şekilde optimize edeceğiz. Ve aynı zamanda US'nin yani actuator sinyalinin enerjisini yani ne kadar miktarda bu girişler çünkü actuator'ın enerjisi şeyini belirliyor ya, girişlerini belirliyor ya. Bunu da 2,5'un mesela belirli bir sınırın altında tutmak için. Bu da mesela ne oluyor? Bu enerji güç mesela 2,5 atıyorum belirli bir birim olabilir. Bu sınırın altında tutacak şekilde aynı zamanda amacımız o kontrolcüyü uygun noktada actuator sinyalini üretmesini sağlamak. Şimdi o zaman kısıtımız şöyle oluyor. İse artı lambda isu yeni performans indeksimiz bu şekilde tanımlamış oluyor. Kısıtlarla birlikte o kısıtlar dahilinde. Actuator'ın kısıtları dahilinde. Alfa 1 ve alfa 2'yi bul diyor bizden. RSD 0,5 bölü S. Input'umuz da bu. Şimdi bizim hatırlarsanız şey vardı. Error olarak nasıl tanımlamıştık? RS bölü 1 artı GS değil mi? RS bölü 1 artı GS HS. Şimdi epsilon S neydi? Önceki notlarınıza bakın. Şurada şunu nasıl bulmuştuk? Burada kontrol sistemi üzerinden. RS bölü GS çarpı HS. Yani HS zaten bir birim geri besleme varmış burada. GS ne oluyor? 10 çarpı lambda 1 S bölü S artı lambda 2 çarpı S S kare. RS'de 0,5 S. Şimdi epsilon S'e bir bakalım. RS bölü 1 artı GS. Evet. Şimdi bunu nasıl yazacağız? Öncelikle siz de söyleyeyim burada. RS eşittir 0,5 0,5 bölü S'miş değil mi? HS 1 zaten. GS'de ne olacak aslında? Sistem artı kontrolcü. Yani şuna kontrolcü ders, şuna sistem dersek, buna da kontrolcü dersek o zaman GS eşittir feed forward loop. Yani GCS çarpı
G, GSS. GCS neymiş? Alfa 1 S bölü S artı alfa 2. GSS neymiş? 10 bölü S kare. Peki. Epsilon S nasıl tanımlanıyor? Epsilon S hata actuating error'dü. RS bölü RS bölü 1 artı GS HS. HS zaten 1. Şu. RS neydi? 0,5 bölü S. Tamam. Buraya kadar şey var mı? Sorun var mı? Zaten daha önce yaptığımız şeyi yapıyoruz. Yok hocam, şu anda bir problem. Tamam. 0,5 S bölü şu 10 alfa 1 S. S artı alfa 2 çarpı S kare. Şunu dağıtalım. Şunu dağıtınca ne olur? Alfa S kare S küp olur değil mi? Şunu S küp artı alfa S kare parantezinde genişlettik. Eşittir aşağıya yazıyorum. Aşağıda S küp artı alfa S kare artı 10 alfa 1 S. Evet, 0,5 S burada kalır. Şu yukarıya çıkar. Onu da Şurada. sadeleştirebiliriz hocam galiba. Bu da aşağıda. Hı hı. 0,5 de şöyle gelecek. Kontrol edelim. 0,5 S artı. Ha, bu da S'de. Bu da sadeleşir. Evet. S kare. Hocam, bu sadeleştirme işlemini bir üstteki hesaplamada da Yerde yapabilirdik. Yani aynen. Ha, tamam. işlem çok dağıldı gibi, evet. Tamam. 0,5 S artı alfa 2 bölü S kare artı alfa 2 S artı 10 alfa. Alfa 1 oldu değil mi? Tamam. Şimdi Evet evet, hocam. integral tablosundan bakıyorduk burada. C0 işte C0 C1 işte katsayılarına bakıyorduk. 0,5 S artı 0,5 alfa 2. Yani açık halini yazıyoruz. Şöyle yazdık, tamam. Şimdi burada C şeylere bakacaktık değil mi? İntegral tablosundan. İşte bu ikinci dereceden bir sistem. İntegral tablosundan şu. Şu kısım numerator kısmıydı. Bu denominator kısmıydı. C numerator, C'nin polinomun katsayıları. Denominator kısmı da polinomun katsayıları şu. Yani J2 yine alacağız burada. C1'in karesi D0 demiş. Hocam C2'yi tablodan seçme işlemini nasıl yapıyorduk? Yani Ha, neden aynen. C3 değil de C2'yi seçtik? Nasıl Ha karar veriyoruz şey, buna? sistemin derecesi ikinci dereceden, yani Okey, denominator tamam. ikinci derece. Hı hı. Tamamdır. C1 D0, C1'in karesi D0 artı C0'ın karesi D2. 2 D0 D1 D2. Peki. Değil mi? Doğru. Şimdi burada Evet hocam. C1 neye karşılık geliyor?
C0 0.5 alfa 2'ye. C1 de 0.5'e karşılık geliyor değil mi? Şöyle. Evet. Hı hı. C1 0.5'in karesi D0 10 alfa 1'e. D0 D1 D2 artı C0'ın karesi, yani 0.5 alfa 2'nin karesi D2 D2 1 değil mi? Evet, evet. Çünkü şöyleydi. D0 D1 D2 diye gidiyordu. C0 C1 C2 diye gidiyordu. Şunu da yazalım. 2 Tamam. D0 D0 10 alfa 1. Evet, şimdi D0 yazdık. D1'i yazdık. D2'yi yazacağız. 10 alfa 10 alfa 1 D0'dı. D1'in katsayısı alfa 2. Şuraya yazıyoruz. Alfa 2 D2'nin katsayısı da 1. Değil mi? Evet, evet. Tamam. Bunu oluşturduk. Şimdi bir de U sinyali için yapacağız aynısını. Şimdi bizim U sinyalimiz neydi? Şöyle bakıyoruz bir saniye. U sinyalimizde bu hata çarpı neydi? GCS U'yu temsil ediyordu. O zaman U'nun transfer fonksiyonu ne olur? Hata çarpı şu GCS, yani 0.1 0.5 alfa 1 S bölü S kare artı alfa 2 S artı 10 alfa 1. US'yi tanımlıyoruz değil mi? US. US eşittir ES çarpı GCS'ydi. CCS. GCS. ES zaten şuydu. Bir de GCS'ye bakalım. GCS'de alfa 1 S bölü S artı alfa 2. Alfa 1 S bölü S artı Alfa 2. şu J2E, şu error sinyalinin J2'si. Şimdi US içinde J2U'yu bulacağız değil mi? J2U'yu bulacağız. Şu çarpım bu sadeleşiyor mu? S artı alfa 2 bak sadeleşiyor. Gördünüz mü? 0.5 parantezine alırsak Evet, evet hocam. şurası 0.5 S artı alfa 2 oluyor. 0.5 parantezinde S artı alfa 2. Bunlar götürüyor birbirini. Hı hı. 0.5 çarpı alfa 1S çarpı alfa 1S bölü S kare artı alfa 2S artı 10 alfa 1 oluyor. Değil mi? Sonra bundan Evet, da J2U'yu bulacağız. J2U'yu aynı şekilde yine polinomun katsayılarına göre çıkartacağız. Şunu kullanarak, yine bunu kullanarak. O da işte bu sefer şu polinomu kullanıyoruz. Ona da şu şekilde. Onu bulduktan sonra şu ikisi yani. O da şuna karşılık geliyor. 0.5 alfa 1'in karesi 10 alfa 1, 20 alfa 1 alfa 2. Diğeri 0.5'in karesi 0.5'in karesi 10 alfa 1 artı 0.5 alfa 2'nin karesi. Evet, 20 alfa 1 alfa 2 doğru. Yani birisi buna karşılık geliyor, diğeri buna.
Şimdi bir kafam karıştı hocam. Orayı tekrar alabilir miyiz? Tamam. Şurayı anladınız değil mi? Burada sıkıntı yok. Bu Evet. zaten geçen ders yaptığımız işlemdi hocam, değil mi? Yani Evet, evet, E aynen. kısmı öyle, U E, kısmı Hı öyle. aha, hı. U kısmında da şöyle. U kısmının sinyalini bulduk ya, transfer fonksiyonunu. Evet hocam. Yine aynı şekilde bu transfer fonksiyonun polinomun katsayıları var ya. Mesela Hı C1 hı. burada ne? Ha, 0.5 0,5'in karesi. Evet. 0.5 alfa 1'in karesi çarpı D0 ne? 10 alfa 1. Hı hı. İşte Tamam. C0'ın Tamam hocam. Okey. karesini aynı şekilde yapıyoruz. Hı hı. Yani aynı mantık. Yine ikinci dereceden olduğu için. Bu sefer bunun buluyoruz. Burada da bunu bulduğunda 0.5 alfa 1'in karesi alfa 1'in karesi 10 alfa 1 bölü yine 20 alfa 1 çarpı alfa 2. Tamam. Şimdi Hı hı. bizim performans indeksimiz şu oluyor. J eşittir J2E artı genişletilmiş kısım değil mi? Bir de kısıt. Bu artık bir kısıt denklemi oldu ya, yani kısıt olarak geldi. Artı J2U kısıtı geldi performans indeksine değil mi? Hı hı. J2E'yi zaten hesaplamıştık. Yani şu kısım yeni augmented, yani genişletilmiş performans indeksimiz. Bu kısım artı lambda katsayısı Lagrange multiplier'dan gelen Lagrange sabiti kısıt olarak ekleniyor şu kısım. Evet. Artık biz şimdi alfa bir alfa 2'yi nasıl bulacağız? Artık çok basit. Zaten siz bunu biliyorsunuz. Kısmi türevlerini alarak bulacağız. dj bölü d alfa bir diyeceğiz. Şu sistemin, şu performans indeksinin alfa 1'e göre olan kısmi türevini alacağız. Sıfıra eşitleyip alfa 1'i bulacağız. Ekstremal noktalarından. Optimal değerini yani. dj bölü alfa 2 diyeceğiz. Onu da sıfıra eşitleyeceğiz. Bulacağız. dj bölü d lambda diyoruz. dj bölü d lambda da diyeceğiz. O da bir sabite eşit. O sabit de zaten şu. Alfa bir alfa 2 şeyini bulduktan sonra zaten şu kısım olmuş Hı hı. oluyor. Yani Peki. burada alfa 1 ile alfa 2'yi buluyorum. Daha sonrasında yerlerine yazıp lambdayı çekiyorum. Aynen. Evet. Şimdi bunu MATLAB'de yapalım. Kısmi türev alma işlemlerini. Buna ne diyeceğiz? Lagrange multipliers diyelim örneği. Constraint. O zaman diyeyim, kısıtlı. Constraint static optimization diyelim. Bir kere öncelikle şeyleri tanımlıyoruz. SMS alfa bir, alfa 2'yi tanımladık. Bir de lambdayı tanımladık. Değil mi? Hı hı. Parametreler. J2E neydi? J2U neydi? Onlara bakacağız. J2E, onları yazalım hemen. 0.5'in karesi çarpı 10 çarpı alfa 1 değil mi? Evet hocam. Artı Evet. 0.5 çarpı alfa 0,5 2'nin karesi. karesi bölü Evet, y- parantezde evet. bölü 20 alfa 1 alfa 2. 20 çarpı alfa 1 çarpı alfa 2. Bu tamam. Evet. J2U'da 0.5 çarpı alfa 1'in Alfa 1'in karesi. karesi 10 alfa 1 çarpı 10 alfa 1 çarpı 10 çarpı alfa 1. bölü 20 alfa 1 çarpı alfa 2. J'de J2E artı lambda Çarpı kıs, J2U. lambda çarpı evet J2U. Tamam, güzel. Şimdi
Şimdi biz buradan şeyi çekiyoruz. Şu kodu çekelim. Şu çünkü bu kısmi türev alma şeyi. Şurada olsun. Tamam. Kısmi türev alma. Şimdi bunu yazdıktan sonra evet. Birinci denklemimiz ne? Birinci denklemimiz şu. Equation bir eşittir. Diff 2 kısmi türev. Neye göre? J'nin alfa 1'e göre olan kısmi türevini al sıfıra eşitle. Değil mi? Hı hı. Equation 2'miz ne? Equation 2 eşittir. Alfa 2'ye göre. J alfa 2'ye göre kısmi türevini al. Sıfıra eşitle. Simultane olarak çözmemiz lazım bunu. Lambda'ya göre. J'nin lambda'ya göre al çöz. Burada mesela bu sıfıra eşit değil. Bu belli bir sabite eşit değil mi? Bu Fakat bize verilen bir ha derdi değil mi? bu sabit soruda verildi. Yani çünkü bizden ne isteniyordu? 2,5. 2,5 olarak sınırla yani. 2,5'ta integral square u'nun değerini. Yani u'nun karesini enerjisini actuator'ın enerjisini 2,5'ta sınırla. O zaman bu sabit verilmiş zaten bize. Onun da türevi kısmi türevi lambdaya göre kısmi türevi olacak. 2,5 olacak. Tamam. Şimdi bu üçünü eş zamanlı olarak çözecek. O zaman solution parameters dedik. Eşittir solve komutuyla equation 1, equation 2 ve equation 3'ü. Burada bunlar vektör. Equation 1, equation 2, equation 3 vektör olarak. Bir de ne vektörü vardı? Parametre vektörü. Alfa 1, alfa 2, lambda. Bunları çöz. Sol komutuyla. O zaman alfa ve optimal değerlerini bul. Yani alfa 1'in optimal değeri eşittir. Alfa 2'nin optimal değeri ve lambda'nın optimal değeri. Sol params alfa 1 çözdükten sonra alfa 1'e yaz. Hı hı. Burada atama yapıyoruz. Hı hı. Alfa 2'yi ata, lambdayı ata. Daha sonra istersek burada o alfa 1, alfa 1 star, alfa 2 star, alfa 3 yani bunları yerine koyabiliriz optimal performans indeksi olarak. Optimal performans indeksini de buluruz. O şu anda önemli değil. Şimdi bunun simülasyonunu yapacağız zaten. Simülasyonda göstereceğiz. Bunu çözdükten sonra mesela alfa 1 opt neymiş? Alfa 2 opt neymiş? Lambda opta 1 bölü 400'müş. Şimdi kompleks sayı olması istenmiyor. Şu kompleks sayılar o yüzden ihmal ediyor. 3 tane çözüm var ama kompleks olmayacak. Reel değişken olacak, tamam mı? O yüzden alfa 2 alfa 1 opt 20, alfa 2 opt 20. Çünkü kontrolcüde olmuyor. Kompleks değişken olmaz sabit katsayıda. Bunlar çünkü katsayılar ya real value olması lazım. Hı Bu da hı. 1 bölü 400. O zaman evet 20 1 bölü 400. Şimdi burada iki tane durum söz konusu. Şimdi kontrol sistemimizi Simulink yapalım. Simülink'i açtık. Aynı zamanda ne oldu? Kapalı çevrim yani closed loop feedback kontrol sistemi tasarımına dönüştü değil mi problem? Çünkü neden? Evet. Kontrolcünün hem katsayılarını bulmuş olduk optimal yani trajectory tracking error'ı sıfırlayacak şekilde hem de o enerji fonksiyonunu minimize edecek şekilde. Sıfırlayacak dediğim yani minimize edecek şekilde yine error'ı. Peki burada şimdi şunu yazacağız. Bunu nasıl yapıyorduk? Bir kere bir tane step girdimiz var. Step girdimiz 0,5. Step time 1. Initial value 0,5 olsun. Final value 0 olsun. Birim step girdik. Birim step diye 0,5'lik bir step girdik.
Hocam şu şeyi nasıl açıyorsunuz Simulink ekranında? Direkt Finder'ı bulduruyorsunuz ya. İki Sağ kere klikle. tıkla iki kere tıklayıp step mesela yazıyorsun burada. Ha, Şeyini okey, yazıyorsun. tamam. Ben hep şu Keyword'ünü library'e yazıyorsun. gidiyorum da o biraz vakit Heh. kaybettiriyordu. Tamam. Library de olur Teşekkürler. ya, iki kere böyle tıklayıp da olur. O daha Şimdi hızlı. şimdi mesela ne koymamız lazım buraya? Şey koyacağız. Sum bloku koyacağız. Bu artı geliyor. Şurası eksi. Eksi var. Şimdi transfer function koyacağız. Bu transfer function gc gcs oldu. Bir tane daha transfer function koyacağız. gs sistem. Şimdi çıkışı aldık. Çıkışı da geri besleyeceğiz. Birim geri besleme. Feedback. Loop'u bu şekilde tamamladık. Şimdi burada şunu yazıyoruz. Numerator kısmında ne vardı katsayılarda? S'in katsayısı alfa 1, katsayısı 0. Şurada S'in katsayısı 1, alfa 2. Alfa 2. Şimdi alfa 1, alfa 2 ama şey yapmak lazım. Bir tane değer verelim. Yani bunlar çünkü workspace'te gözükmesi için. Mesela alfa 1'e 6 vermiş. Alfa 2'ye 5 verelim. Bu çünkü optimal değerli. Şeyi karıştırmayın. Optimalle. Yani herhangi bir değer veriyoruz şimdi. Mesela alfa 1'e 5, alfa 2'ye de 6 diyelim. Tamam mı? Optimal değerler üzerinden çözüm neden yapılmıyor peki hocam? Yapılamıyor. Hayır hayır Şu an yapacağız. ha, Şu an yapacağız. sadece Okey. ikisini kıyaslamak için. Bir normal herhangi bir rastgele bir çözümle optimal çözümü kıyaslayacağız Çözümü ya. kıyaslayacağız. Ha, tamam. Bir Aynen. önceki derste yapmıştık, tamam. Alfa 1, alfa 2 değerleri verdik. Mesela alfa 1, alfa 2 tamam güzel. Çünkü buna tanımlamazsan workspace'te bu görmüyor bunu. Tabii. Simulink görmüyor. Alfa 1, alfa 2 tanımladık. Tamam alfa 1s bak gördüğün gibi alfa 1s bölü s artı alfa 2. Hı hı. Sistem bloğunda ne var? 10 bölü s kare. Numerator kısmı 10. S kare de olursa s kare terim katsayısı 1, 0, 0 böyle yazacağız değil mi? 10 bölü s kare. Evet. Peki şimdi buna scope bağladık. Bir tane daha scope bağlıyoruz. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şimdi şu optimal olmayan durum, optimize edilmemiş durum tamam mı? Hatta şöyle yapalım. Optimize edilmemiş case'de bunun output'u bu, YS'si, input'u bu. Bir de şimdi optimal case'e bakacağız. Sonra da bu üçünü kıyaslayalım. 3 sinyal yine bunun RSS'i şuradan gelecek. Şu not optimized. Buradan da optimized gelecek. Değil mi? Hı hı. Şimdi yine aynı şeyi, aynı sistemi aldık buraya kopyaladık. Bu sefer burada alfa 1 alfa 2'ye şu Birim zaten bunun aynı girmesi. aynı Evet. aynı input'la girildiği için bunu böyle bağlayabiliriz. Şunlara gerek yok. Optimize kısmını şöyle bağladık. Tamam. Şimdi alfa bir opt diyelim. Alfa bir opt neymiş? Şuna bakıyoruz. Bunu da workspace'te yazalım. Alfa bir opt 20. Alfa 2 opt 20 değil mi? Hı hı. Bir de lambdamız vardı hocam. O lambdayı kullanmıyoruz. O zaten örtük olarak. Üçünü eş zamanlı çözünce zaten o çıkıyor. Hı, tamam. O zaten o kısıt altında o kısıtı entegre ettiğimiz için sisteme Hı zaten hı. o artık actuating sinyalini de ona göre üretecek. Hatta onu da şöyle yapalım. Actuating sinyalimiz neydi bizim? Şu.
Şu U-S değil mi? Hı hı. Şurada U optimal. U yıldız S. Buna da U yıldız S diyelim. Sonra U'ları da karşılaştıralım. Hocam Onun bir ne de şey soracağım. sınırlandırıldığını görmek için. Değil mi? Hı hı. Şu an alfaların optimal değerlerinde 3 farklı değer var ya, irrasyonel ve rasyonel olmak üzere. Hayır, onların reelleri aldık zaten. Evet, kendi O, sistemde şu an alfaları optimal olarak tanımladığımız zaman 3 tane output çıkıyor. Sistem hayır hayır, buradaki 3 tane output şeyde çıkıyor. Şey kısmında çıkıyor. Workspace'te değil. O şeyde bunu çözdürünce çıkıyor. Fakat biz tekrar bunu ne yaptık? Alfa 1 opt Hı, eşittir 20 dedik. Alfa 2 opt eşittir tamam. 20 dedik. Tamam, tamamdır Zaten hocam. yazdık bunu. Hı hı, Bunu tamam. tekrar yazıyoruz yani. Dolayısıyla o bizi bağlamıyor oradaki sonuç. Hı O, hı, bu tamam. sadece sembolik hesaplayabilmek içindi. Şimdi Tamamdır hocam. alfa bir, o zaman şuraya da opt yazalım. Opt yazalım. Tamam. Güzel. Evet, şimdi burada not optimize, optimize kısmı bu üçünün karşılaştırması. Şurası comparison. Şurada da şey control signal. Control signal comparison dedik. Şuradan U'yu çektik. Şuradan da U yıldızı çektik. Tamam. Hı hı. Şimdi save'leyelim. Example diyelim. Simulink. Şimdi model settings'te yine 10 saniye, o da 45 çözsün. Şunu da 1'e eksi 3 diyelim. Step size tamam. Simülasyon parametrelerini ayarladık. Save'ledik. Şimdi çalıştıralım bakalım. Şimdi öncelikle optimize edilmemiş sinyale bakalım. Ha, 0,5'e geldi. Oturdu, sıfırladı. Yani aslında bir saniyelik hale şöyle yapabiliriz. Bir saniye şöyle yapalım. Final value 0,5 diyeceğiz. Step olacak ya. Hı. Initial value 0. Step time 3 saniye mesela boyunca gitsin. Sonra otursun. Not optimize'da bakalım. Ha, buradan gelmiş. Evet, güzel. Şöyle oturdu. Sinyal bu şekilde. Şimdi optimize edilmiş sinyale bakalım. Bak, optimize edilmiş hatayı daha da azalttı, gördün mü? Hı hı, Evet. Şimdi kıyaslayalım bu ikisini. Bak, bu optimize edilmemiş, bu optimize edilmiş. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Hem sınırlandırdı hem de hatayı azalttı. hı hı. Ki şu anda Workspace'teki bizim verdiğimiz random değerlere göre çalıştırdı sistemi değil mi bir de hocam? Üzerine. İlki random, evet, random değerlere göre verdi. Bu ikincisi de bizim hesaplayarak bulduğumuz optimal Ha, kontrolcü katsayılarına göre. tamam. Peki hocam şey Evet. sorabilir miyim? Bu değeri daha da aşağıya çekemez miyiz? Bundan daha Yani aşağı şu an çekemeyiz. Bu imkansız. Yani şu artık bu, çünkü hesaplamayla bulduk ya. Hı hı. Alfa 1 ve alfa 2'nin en optimal değerleri bu. Peki farklı hesaplama yöntemleri var mı hocam? Bu şu anda şeyler belirli olduğu için, stokastik bir sistem olmadığı için veya uncertainty falan, belirsizlik bandı veya burada direkt kısmi türevini alınca doğrudan çıktığı için diferansiyel denklem şey itibariyle, yapısı itibariyle bu kesin. Çünkü zaten bunun uzayını biliyoruz. Search space, yani sistemin bütün dinamiğinin hani çıkarttık ya, fonksiyonların, biz analitik geometride geometrik olarak bunları, fonksiyonlarının şeylerini çıkarttık ya, 3 boyutlu. Hı hı. Hani geçen derste Hessian matrisinde de gösterdik ya. Bunun şeyi tanımlı, çünkü matematiksel olarak bunun bir fonksiyonu tanımlı ya, 3 boyutlu uzayda. Hı hı. Ya da n boyutlu uzayda, artık neyse. Çünkü bu artık deterministik bir sistem oluyor. Fakat deterministik olmasaydı veya yani kaotik bir sistem olsaydı, o zaman suboptimal çözümlere bakacaktık. Bu eğrinin global maksimum veya minimumu var. O yüzden tek bir çözümü var. Hı, tamam, Hmm. Ama tamam hocam. global maksimum veya minimum bulamadığımız bir sistem olsaydı, daha karmaşık, o zaman suboptimal çözümlerde en uygununu, artık onda da
şey arama algoritmaları mesela heuristik yani heuristik optimizasyon algoritmalarıyla. Orada nedir mesela heuristik? İşte genetik algoritma olur. Particle swarm optimization olur. Siz optimizasyon dersi almış mıydınız? Evet, Evet, alıyoruz onu. karınca kolonisi Ha, teoremleri, aynen. balina Evet evet. Aynen onlar. teoremi. Yani hocam bizim şu an aslında bulduğumuz global. Yani lokal olarak bulmuyoruz biz buradaki maksimum ve minimumu. Evet aynen. O yüzden yani direktman türevi alınarak hesaplandığı için. Hmm, Bak mesela tamam. kontrolcü action'ı da şöyle. Optimize edilmiş ve edilmemiş kontrolcü action'ı açısından bakacak olursak. Şunu bir dakika çalıştıralım tekrar. Şöyle geldi. Optimize edilmemiş hali. Bak ne kadar yüksek. 0,25'i bak. Burada şeyi aşıyor. Yani 2,5. Eksi bir, eksi bir aşağıda 2,5 sınırına gelmiş. Şimdi bu optimize edilmemiş sinyaldi. Optimize edilmiş için ne olacak ona bakalım hemen. Comparison'da o. Şu. Bak. İkilerde aşağılara çekti gördün mü? Evet. Evet hocam. Şurada bak 10 var. Burada 2,5'un İki, altında yani. 2,5 evet, çekti 2,5 seçmiştik ya. falan. Evet. 2,5'un altında işlem yaptı. Yani her zaman garanti etmiş oldu o zaman o kısıtı. Hı hı. O kısıtı da enerji optimizasyonu da sağlayacak şekilde ne yaptı? Çalıştırdı sistemi. Tamamdır hocam. O 2,5 değerini aşmadı. Yani gördün mü bak şey koydu, kısıt koydu. Hı İşte bu hı. hesaplama sonucu elde ettiğimiz bir şey. Burada daha fazla enerji harcıyor. Daha sumut değil de keskin bir geçiş var. Daha çok enerji harcanıyor. Burada daha sumut bir geçiş var. Daha az enerji harcıyor. Hı hı. Ya o kısıtlar altında enerji optimizasyonu da hem yaptı hem de trajectory tracking'i ne yaptı? Şöyle gösterelim. Hatayı minimize edecek şekilde de yine çekti. Şu kırmızıyla gösterilen şeyde. Evet. Bu da bu şekilde. Şunu da bir dakika şu hesaplamayı da şöyle yapalım. Select all dedik. Şunu ayrı bir tane yer açalım. Şöyle bu da hesaplama kısmı. Onu da bakarsınız. Sonraki zaten diğer konular dinamik programlama. Bu dinamik programlamadan sonra ne vardı? Calculus of Variation vardı. Bu Hocam Calculus of Variation'ı bir dahaki dersimizde bir aynen. üstünden geçip konuşabilir miyiz en azından? Tabii tabii onları tekrar üzerinden geçelim. İki konuda üzerinden geçelim haftaya. Şimdi Ee, yaptığımız Simulink çalışmasını. Evet evet. O Drive'da var, tamam. Tamam, Drive'da teşekkürler var hocam. evet. Drive'a attım. Kod Tamamdır. kısmında. Hı hı. Hocam teşekkürler. Tamam, rica Teşekkürler ederim. hocam. Görüşmek üzere. İyi İyi günler. haftalar. Görüşürüz Sağ olun. hocam. İyi Görüşürüz. İyi, haftalar, sağ olun. iyi günler.